Ya está grabando ya. Hola, soy Félix García. Estamos aquí grabando la fogata que vamos a preparar para el año nuevo. Bueno, mire, nosotros vamos a tener que hacer algo con usted y su celular. Ya está llegando. Vamos a ir para allá adelante ahora a buscar la leña. Vamos. Ya va, ya va. ¡De leña fogata! Ya. Esto no tiene zoom. Déjame encaramarme, mira, no está muy alto esto. Ay, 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 ay. Ay, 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 espérense, espérense. Ay, ay, ay. Estamos adentro ya. Nos metimos en una zona privada. Todo sea por la leña. Con permiso, siervo, con permiso. Ah, con permiso. Con permiso, vamos a buscar ahora un par de leña para la fogata que vamos a preparar. Esta es solamente una parte de lo que estaremos grabando. Aquí estamos, miren a José. Cuidado con el machete. El machete que está que corta el aire. Un josazo. Un josazo. Sofiando. ¿Estás asustado tú? Y nosotros, mirando, pon la cámara para acá. Vamos a ponerla para allá. Sí, nosotros inspeccionando la zona. Todo el tiempo ya. Todo el tiempo, sí, ya, deja de No, grabar. porque hasta que tú sabes que la memoria como es de 8 GB, eso. Sobra pila, man. El tiempo que supera 8 Exacto. Ese pone grabar los dramas. Sí, los dramas se pueden grabar, de noche graba heavy. Pero el audio no es muy bueno. Porque cuando, si la bocina comienza, Depende, sí, pero si es muy alta, no va. yo grabé 2 videos en mi casa, men, y se graban nítido. Ahora se va a grabar eso. Pero de noche buena. Sí, se Ahora ya graba. se dañó lo del video. Hay que editar los pedazos. Hay que editarlo. Sí. Ya saben, lo vamos a editar. Lo voy a editar este que está aquí, mi vergüenza. Estamos enfocados. Una sierra, así hace rato. Pueden venir a acompañarnos a nuestra gran fogata esta noche a las 11, a las 11:15. Ya saben, a las 11 en la iglesia Puerta de Sion. Miren el tipo de madera que se va a quemar. Es una madera de alta calidad, como ustedes ven. De alta calidad. Miren esa madera. Loco, ayer en el rabo. Es una madera bien bacana. Continuamos aquí buscando. Pues sí, papá, me puse mi mente tetánica allí. Ya. ¿Te acuerdas? Tenemos un cortado ya con la madera. Enséñame la cortada. Esa madera ahí no sabe lo que tiene. No, claro. Entonces, señor Johan, ¿usted se cortó con la madera? Sí, me corté. Mire. Ahí está la prueba. Sí. ¿Eh? Pero como yo me corté, quiere decir que yo Que voy a come comer pollo. mucho pollo. Oh, mira, allá va. La cortó. Ya cayó. Miren el Cayó, filo, miren el evolución. filo de ese machete, miren, miren. Miren el filo, miren. Eso está que corta el aire, miren. Espérense. Dale para arriba. Espérense, estoy aquí que lo graben ahora. Y esto tiene alguna cosa y se le pega a uno. va a cortar el tronco. Vamos ahora. Porque Hans se dirige. No, probando los pinos nuevos. Vamos a tirarlo así. Vamos. Espérate. Vamos. Una. 1, 2 y 3. Ya. Ya, nítido. Entonces, vamos a seguir jugando leña. Ya ustedes saben, lo esperamos a las 11 por el 11, que diga por Puerta de Sion. ¿Y dónde que se para esto?